encontrar também mais um cabo-verdiano ali na Rotterdam, pracinha de Quebrode. Senhor Pintim, maneira que você te sente esse festa de São João? Festa está trete, que tem festa mais sabe que esse. Já você tem costume de participar nas festas? Pois, claro. As festas é vem há mais tempo. Sim. Dias antes, dias antes, vivendo em Rotterdam. Sim. Está bem? Só que há pessoas de idades, por exemplo, festa também está a morrer, mas o resto a ficar. Pessoas novas, tomar cuidado. Mas antigamente era mais sábado, que agora não, é que é? Não, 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 não. Sabe, coisa, tudo coisa também está a mudar. Sim. Está bem? Sim. Mas estou já com uma festa, está sabe? Está sabe? Sim. Você está a gostar? E acabou de resolver outra festa, mas sabe de que é esse? É verdade, senti que ele toca tambor já te fazer que a ligação à terra, né? Pois claro, pá. Sim. E esse rap próprio. Te senti que está tá longe, mas está perto. Pois claro. Yeah. Pois claro. Sim. Ok, não te agradecer você aí que continuar a festejar ali junto com o pessoal, amigos, né? Muito prazer, prazer e muito coragem e mais respeito é melhor, tá bem? É verdade, isso é muito importante. Tá É festa de São João ali na Rotterdam, ali na Holanda. Nós também olhar desse momento, daqui a nada, alguns stand ali, ali da que stand que representar todas as 10 ilhas de Cabo Verde, onde é que não tem stand, enfim, diversificado, onde botou já um moreia, botou já um galinha, botou já um linguiça, enfim, aquele produto terra ali na pracinha da Quebrada, nessa festa de São João, está mesmo maravilha, é muita gente, é gente bonita ali para esse momento de nos manifestação cultural da cultura cabo-verdiana. Rotterdam, na pracinha da Quebrada, lá você sabe ali, a festa não para. Nós vamos encontrar também um imigrante, ele de Paul, está vivendo na Luxemburgo. Arminda, maneira que está, maneira que vou sentir esse regresso ali para Rotterdam. É a primeira vez que vou dizer, vou também participar, maneira que vou sentir essa festa ali. É a primeira vez mesmo me sentir muito bem, apanhar um ar, me senti sempre. Sim, sim. Aham. E já vou te encontrar um bocado de família, amigos, né? Sim, sim, a me encontrar os dois amigos, mas queria encontrar mais. É verdade. E a gente sabe se meter aí na Holanda. Então já você... Sim, mas outra vez que me bem, muito tchaca, muito criar mais amiga aí. Ah, e o que é que você tem de gostar desse ambiente ali? Mesmo de gostar de São João, me queria escola, mas até agora me não já não colhedeira por lá. Ah, pois bem, então está tudo direito ali para passar sempre. Muito cedo, me gostava bastante aí esse fim de semana, por acaso, muito, gostava bastante. Muito bastante. Muito obrigado, Arminda, não te esperar um bom estadia, não te estar por ali também. Senhora, você vai querer dizer nós ali um palavrinha, mais um senhor ali. Mano, que é você nome e mano, que você te sentia esse ambiente de São João? Meu nome é Vitória, eu te senti sabe me de Luxemburgo mesmo que vem assistir festa, porque é a primeira vez que eu tive vem assistir. Sim. Tem um primo ali também sempre. Mas como ele sempre tinha essa festa, então bem, hoje vem assistir, não tenta sentir, sabe? Não está contente, longe de nossa terra, mas ali também nós. É, tá longe de terra, mas tá perto. Te senti moda na Cabo Verde, não? Senti moda na Cabo Verde, porque nós sentimos o cabo-verdiano ainda mais na pracinha de quebrar. É verdade, está bem. Muito obrigado ali para esse nosso conterrânea. Não está ali para cima da Quebrode, então não está ali junto mas esse, todo esse pessoal, esse cabo-verdianidade. E assim não poder seguir, não bate conversar com outras pessoas. Seguimos, Nazinho. Vamos lá ver, não bem conversar com outras pessoas ali nesse momento de São João, ali na pracinha da Quebrode. Não também falar agora, mas Guilherme Páscoa. Então, Guilherme, maneira que te sentias São João ali na Holanda? Sim, São João está próprio ser bem, que tinha o tempo que não tinha ele passado. Aquele espírito está lá. Então, ser bem, é um momento de encontro, né? De família, de amigos. Yeah, por acaso era, ali na pracinha de Quebrado, quando tem São João, toda gente junta ali, vocês veem gente olhar tio, gente de asa porque tem um iote. É um ponto de encontro. Então as coisas ali sim não tem que te não tem que te passar. Certo, muito bem, Guilherme Páscoa, desejar sucesso. Também um outro artista ali na Rotterdam, Guilherme Páscoa, este tem show nessa festa de São João Batista. Enfim, não te vai ali te gostar, te apreciar esse momento de São João na pracinha de Quebrode, ali na Rotterdam. Diretamente da pracinha de Quebrode, festa de São João Batista, não te lembra um cabo-verdiano Shopee. Manel Chopin é de São Sente, né? São Sente, diretamente, Ribeira Bota, de Cabo Verde, até especial. Jogador de seleção de Cabo Verde, É verdade. Manel Chopin de sentir esse momento cultural ali na Holanda. Moço, boa tarde para a pessoa de tudo, boa tarde para a entrevista. É muito bonito. Olha cá Verdiano junto, todo mundo junto ali na Rotterdam, pracinha de Quebrote, nota sabe. É muito bonito. Há muito tempo que não tinha sentido esse sabor ali. Moço, Na Holanda. São João vez para onde, a gente tem que aproveitar, brother. Sim, sim. E mensagem que vou deixar para todo o povo nesse São João? Mensagem é não divertido, sempre tranquilo, na paz, harmonia e para nós estar sempre tranquilo, sem guerra, sem nada. Não, e não colar São João, brother. E não colar, e lá para Cabo Verde hoje, cadê que uma Rosariense também na paz, passa sapo, bom jogo lá para todos. Minha todos, minha Cabo Verde. Mas cadê que São Sente, força lá. Pracinha de Quebrada é sempre assim, sempre que momentos de entrevista, onde é que nós ouvi junto a nós, a comunidade cabo-verdiana, aquilo que eles têm para dizer nós sobre esse momento. Então, nós temos ali mais um senhor, mas é que você te sentiu esse momento ali? Pronto, é um momento agradável, nós esperar todo ano esse momento assim que é para juntar a comunidade cabo-verdiana. Pronto, é, no, convidado por causa de teve aquele problema de pandemia e pronto, não foi só ali, foi na Cabo Verde também. E então toda a gente estava com aquela ânsia de estar de junto ali que é para acompanhar, porque esse é aquele momento que nós vai acompanhar na São João, né, na festa de Romaria, é que a gente encontra mais para acompanhar. E pronto, botei a gente encontrar data de gente que já tem um dado do apoiar, ele é um grande prazer nesse momento, sim. É um grande momento também de encontrar amigos, né? Sim, sim, sim. Momentos de amigos, não só amigos, mas pessoas também, também de fora, também encontrar ali, Bélgica, do Luxemburgo, Portugal. Né? Ele é um dia que está bem próprio também encontrar uma comunidade cabo-verdiana na Rotterdam. Certo, muito obrigado e certeza também continuar a apreciar e festejar São João, né? De esperar que mano, tudo agora não estou a fazer, porque a pandemia já vai, né? Não tenho que ter cuidado, mas pronto. De esperar que nós também dá continuidade de fazer festa de Romaria na Rotterdam. Certo, muito obrigado. Tem mais um testemunho mais dessa festa de São João ali na pracinha da Quebrote. Não tentou há muita gente ali, tenta apreciar esse grande momento cultural da nossa terra Cabo Verde. Nota ali mais um cabo-verdiano nessa festa de Rotterdam. Luísa, maneira de sentir esse momento ali na Pracinha Quebrada? Não, estou própria contente a celebrar esse dia, mano, minhas povo, minhas tudo, minha gente, minha terra. Sim. Está a sentir Sabina, de azar, é? Sim, de azar. Já estava no tempo, é? A gente tive 2 anos sem a feira, a celebrar, né? Sim. Assim já estava tempo. O que é que já vou jogar a experimentar ali nas barracas que não tem? Não, não, agora que também pôr na bisca para poder comprar a minha, minha filha, Sim. minha neto. Sim. Agora que não tive também provar pastel, ketchup, é tudo que as comida que não estou com saudade. Sim. Senti, pode ser na Cabo Verde. É, verdade, muito bem. E São João pode então sentir, né? Ah, senti ali, nunca colar, mas também colar. Ok, muito obrigado. Obrigada. Sim, sim, está direito. Não estou a desejar também um bom São João, festa feliz ali, ok? Obrigado. Obrigada, tchau. Certo, certo. Não está ali então, nesse grande momento ali na pracinha da Quebrote, é isso que não queremos. Muita gente, beleza, muita gente ali nesse momento. Deixa eu olhar, a senhora, está direito? É, você dizer nós ali, mano, é que você te sentiu em São João, você voltar lá, por favor. Mano, aqui você não? Meu nome é Maria da Luz. Maria da Luz. Mano, é que você te sentisse festa ali da São João? Há 5 anos que me acabei, na mesma, está a morar ali na Nível Never. Sim, e agora onde você está? Estou a morar agora no São André. Sim, sim. Há 5 anos que me acabei, mas estou a festa menos sabe que antigamente. Antigamente está mais Era mais sabe. Aham, Sim, dessa sim. hora principalmente. Sim, sim. Mas a gente está sossegado, esse povo está tudo rustig, é o que é importante, hein? Sim, sim. A gente está sossegado, em harmonia, né? Já, tinha comida. Ah, é verdade. Yeah. O que é que você queria experimentar aí? Já, e por, por enquanto não quero experimentar nada. Ah. Já, mas, mas talvez mais logo. Sim, sim. Já. Ok. Muito obrigado e bom São João, hein? É, vou tentar. Nathalie junto a Neizinho. Café. Ah, café, tá direito. Ok, sim, sim. obrigada, obrigada. Ok, obrigado. Certo. É isso, pessoal. Pessoal tem que limpar esse lado, pessoal tem que ficar sempre ligado, porque o momento é de muita cultura, muita festa, é São João. Ali na Pracinha de Quebrote é uma união cultural e isso que é muito importante. Pracinha de Quebrote está em festa, não estou já também gente bonita, super linda. Ani, maneira Ani, maneira vou te sentir São João. Não me senti sabe, já tem 2 anos que nunca festejar São João ali na Pracinha de Quebrote, que é nossa tradição. Hoje muito feliz, estou ali, me vai assistir missa, não vai trazer São João ali na Pracinha de Quebrote, muito feliz. Ali está com bom ambiente, tinha gente que já com coia, am colar, bem colado, e de que não está pegando trabalho. É. Tudo direito. Ok, então é bom trabalho, né? Obrigada. Eu te agradecer. E já vou experimentar algum coisa terra ali? Sim, am comer sucrinha, É. am comer ketchup, tudo, tudo bom, Já. tudo sabe. Muito obrigado, Ani. Bom trabalho. Obrigada. Ok, festa feliz para nós todos. E a Ani a dizer tem trabalho. É um grande momento ali na Holanda, onde é que não estou já gente de várias ilhas. Qual é a ilha boa? São Vicente. São Vicente, só podia ser, né? Bonita. Ok, tá bem. Muito bem, Natalita, a apreciar essa São João na pracinha da Quebrote. Pracinha de Quebrote é sempre assim, surpresa, não te encontrar também grandes artistas, músico Carlos Souza, grande instrumentista, artista. Está na Pracinha de Quebrote, nesse São João, mano, é que vou te sentir, Carlos. Esplêndido. Sim. Alegria. Está traduzindo a alegria. nesse momento. Alegria, sim. Sim. Assim, felicidade, convivência. Gente encontrar, tinha pessoas que têm essa gente até o iate e pronto, toda gente está contente e feliz nesse dia que não te consegui, que até que enfim não poder festejar São João, que é coisa que nós toda gente, toda parte do mundo está tá festejando. E de repente está ali também. Não tinha deixado ali, nunca podia faltar esse dia. Muito bem, Carlos Souza não poderia faltar e como muita gente também que está ali, a gente podia faltar. Então, nesse grande momento, onde é que daqui a nada também tem música ali ao vivo, ali na palco da Pracinha de Quebrote. Não tem encontrar mais cabo-verdiana, só cabo-verdiana bonita nesse lugar. Não tem os dois cabo-verdianos ali. Maneira, Fatu, maneira, vou te sentir esse momento ali na Pracinha de Quebrote. Nossa, me quero chegar ali. Eu me senti tão sabe, com energia, É, pá. quase sério. Esses 3 anos não passava de outro, né? 2 anos e meio, né? Senti suave, Yeah. contente. Sim, sim. Obrigada a Deus. Muito bem. E Marlene, Marlene te tratou direito ali nas festas, mané que é? Nós já vinha lá cantar. Opa. A não colar à vontade, Sim. a não colar para riba e para baixo, Oh. se me está a dizer, a não suar. Sim. Você sabe, ano passado nunca tinha São João, que ele nunca tinha, mas corona estraga tudo. Sim. Então hoje não penso contar tudo. Sim. O que é que nunca tinha colado Ah. outro ano. Sim. Então, Momento sabe, né? senti sabe, não me senti livre, É. gente contente, Yeah. ambiente sabe, comida sabe. Não, nunca tem palavra. Quem é que mais sabe? Eu vou Fatu, quem é que mais sabe, né? Mas é Fatu que mais sabe. É, Fatu que mais sabe que mim. Ok, boa. Então vou arranjar a moça. Muito obrigado, Marlene, Fatu. Lina Pracinha da Quebrado. Pessoal de Lida, passa sabe mesmo nesse grande momento onde é que não está a reviver nós, cultura cabo-verdiana, festa da São João, Lina Pracinha da Quebrado. Soncent. Raul! Level tudo nós. Mané bo te sentir São João ali na Rotterdam? São João, muito gostar de São João. Essa é coisa de nós. Cultura. Cultura, mano. Yeah, mano. Já só não tem sentido essa coisa na sangue. Já yeah, sabe? tem uns. Bom, João. Corona, tudo que as Yeah. coisas. Agora muito contente não tomar nas festas de volta. É verdade, Tito e amigos ali, família, sabe, né? Yeah, a família sabe, yeah, tudo gente. Muito bem. Eu gosto de tudo gente e de, tem amizade para ter este dia hoje, mano. Não está agradecendo de ficar contente ali, boa mamados. Não conversar mais jovem ali, mano, é que bom nome? Meu nome é João, hoje é dia de São João. Sim. Estou feliz, na paz minha brother, mas tudo o povo crioulo que está ali, brother, não querer viver, é só na paz, amor, carinho, companheiro e respeito, em primeiro lugar. Sim, sim. Então não te sabe para cagar, nem respeito, não tomar cerveja, mas não saber conduzir Claro. nós, boca e nós, pensamento também, mano. Minha Ah. brother Chani Green, nós é tudo humilde e simples. Quando é humilde e simples, pode ter tudo na vida. Pessoal, tu sabe na São João, na Rotterdam, mano, é bom nome? Carlos. Carlos, vou também, certeza. Amigo está direito, vou também, vou tá direito, não? Está direito, sim. Ah, mano, é de sentir São João ali em Não, por acaso Rotterdam. está bom, bom ambiente, coisa está tudo direito. Minha licença é a segunda vez que estou a passar ali, mas foi bom, está bom. É cultura de nós terra, né? Nós temos, nós temos de viver, né? Certo, Nezinho, não está ali então, tá, nesse momento da cultural na pracinha da Quebrote, onde é que muita gente de, de sentir esse calor, essa cultura cabo-verdiana. Entretanto, agora não tem umzinha de chuva, daqui a instante não também tem música também. É muita gente que vem aproveitar esse momento cultural ali na Holanda, na pracinha da Quebrote, Rotterdam. Não também tem mais um momento ali para conversar também. Mais um outro jovem ali, não tem Gringo G, é artista. Boa tarde, tudo direito? Gringo G também está também na show mais logo, mas Gringo G, mano, é bom sentir esse ambiente de São João. Moço, tá ali na Holanda, gostar desse coisa ali, vamos pensar botar na boa terra e são Yeah. good vibes. Boa coisa está próprio. E bom, mano, e botar, mano. Tá tudo direito, tá tudo direito. Tem mais botou esse ambiente ali bem agradável. Uh, Gringo G é artista, não tem oportunidade de falar mais ele uh, numa outra oportunidade sobre seu momento musical. Uh, tem na tudo plataformas digitais, né? YouTube, Spotify, tudo. Instagram, Instagram. Tá na Muito tudo bem, mundo. E certo. hoje tem aquele show próprio, os outros Yeah. também, né? Claro. Tá convidado, tá Não- sem flow. Não está estado lá no Flito para aquele show, mas está tudo direito, está a sentir-se bem, a vou dizer, é cultura cabo-verdiana. É claro, minha brother, ali é minha povo também, então tem que representar minha povo, os outros também. Obrigado, Muito obrigado. Gringo G. Certo, obrigado, obrigado, obrigado. Nota ali agora mais Island Force, também ali na sua organização, a maneira que senti esse regresso de São João. Bom, não te senti direito, não te senti feliz porque já notava que tinha o tempo sem fazer. Minha assim, já é da terceira vez que me tive participar, te ajudar, dar a contribuir. Por isso me está contente, está feliz, tudo gente contente. Yeah, é ali. E para além disso também não estou já nessa organização dita que um peditório que é para ajudar a construção da igreja de São João Batista de Porto Novo, não? É verdade, noto que um peditório ele é da Maria Teresa Segredo, mamo daquele, quem quiser dirigir até mim, poder dar-se ajuda, tudo ajuda é bem-vindo para não vá construir aquela igreja de São João Batista, porque modo que não ouvi dizer, ele tinha caído para doce. É isso, então, nota preservar nosso património cultural, a igreja de São João Batista na Porto Novo é que precisa de melhorias e essa organização também, através da Maria Teresa Segredo, este arrecada fundos que é para construir, ajudar a reconstruir aquela igreja na cidade de Porto Novo. Nota ali agora na pracinha de Quebrote, não te encontrar também um grande, não pode dizer um ativista de redes sociais, Lourdes Semedo. Lourdes, muito boa tarde, obrigado por estar ali para a pracinha de Quebrote, no São João. O que é que te trazer ali diretamente de França para essa festa? A minha filha de São Vicente. O que é que te trazer? Tinha estado ali na festa de mãe e Dizar tinha, nos, tinha falado dessa festa de São João, tinha prometido ele, mas também estado ali. São João, uma festa que te lembra a minha infância, se me dizer, nasci na São Vicente. E nós a maneira que me te dizer, tudo nos on, tudo nos vida, minha pai está tá a dar nos presente, dia de São João, quem que pôr direito na casa é que tapava a festa na Ribeira Julião. Sim, sim. Então, mim tá ganhava sempre. Então, aquela coisa, aquela magia de, tem aquele fita na pescoço, colar São João, te bater lá dentro. Então, é tudo isso. Estou muito contente, assim me a dizer sempre. Ben pa Holanda bo ta sinti ki bo ta la na Cabo Verde. E na kel festa li N ta sinti ki N ta la na São Vicente kantu N tinha 10 anu, já N ta ku 53. Portanto, muito bom, muito bom mesmo. Ah, não saber também que bom, eu não pode dizer, bom também bom de, de bater nas redes sociais, né? De promover também um grande trabalho, isso também é muito importante, né? Muito importante, é, é um trabalho que um feedback positivo, um, ka ta arrependido. Uh, tem txeu contratempos, tem txeu uh, também che txeu tema polémicos. Ah, polémico, sim. Uh, às vezes ta cansar-me cabeça, mas queria dizer, a hora certa, te firme, uh, sem intenção de, de fechar a porta, sem intenção de, de escoar palote, não. Uh, firme, firme na firme, jogo na cintura, tem que ser. Tem que estar firme. Muito bem, é um influencer de redes sociais, Lourdes Semedo, pessoas podem pesquisar lá na Facebook, YouTube, vais te encontrar Instagram, não é? Para conhecer esse magnífico trabalho que ele tem feito. Ele vem de França para participar nessa grande festa de São João ali na Pracinha de Quebrote. Ok, nice. Continua lá o raciocínio. Pois, eu estava a falar acerca da corona que tem chateado gente eu e também não perder também uns dois tocadores, não perder Lilith Paulo, não perder a Lourenço, que era um bom tocador, ainda agora não está a falar nele, bem, não está a chegar ali, não está a olhar, ele está a largar trabalho, está a chegar ali, aquele cara, sorriso, é. Então, nesse momento, não te senti também aquela tristeza, porque a não perder teu gente, a não perder teus amigos, família, mais corona. Então, por isso, nesse momento, ali sim, não fazer maneira, cultura de Cabo Verde, tradição de Cabo Verde, para nos juntarmos mais companheiro. Porque ali no Rotterdam não tem condição de trabalhar para a cultura, para apresentar nossa terra e a tradição. Mas nesse momento, não te esperar que não te continuar mais tempo no te estoque. Mas sabe, e também principalmente Jorge e Aníbal, muito agradeço também, porque essa oportunidade que dá nós também, para nós estar ali hoje e também, você sabe, mesmo de crer a Deus também, não? Levantar pela manhã e pedir a Deus da gente bom tempo. Então não tem que lembrar daquele homem lá de cima, que eles nunca lembram a ele, nada de ser feito. Portanto, como tem isto feito, todo o povo que tem ali, tem toda a raça ali dentro. Então por isso assim, não tem que apresentar a cultura de Cabo Verde, não tem que apresentar tradição de Cabo Verde, porque tradição de Cabo Verde, uma cultura de gachote. Não, não te esperar, porque próximo ao honor de Deus, corona acabar, não te vem continuar para frente. Olha, a mim já me para trabalho, já me no fim. Sim, sim. Está em forma, muito bem, certo. Portanto, que assim, assim eu me estou a dizer a mim mesmo. Portanto, se põe jovem para evitar essa cultura, que eu vou esquecer, não importa a qualidade que vou ter, colar São João, tocar tambor, beat na boca, hã? Vou pedra, vou vender boca chupa, vou vender também, vou feijoada, vou vender tudo aquilo, vou churrasco, vou morrer, tudo enquanto, que ali na Holanda ali tem tudo, moda Cabo Verde, ok? Muito obrigado, Nice, também um dos elementos da organização. É verdade, essa festa da São João ali na Pracinha de Quebrote é também um momento de pessoas também fazer algum negócio. No outro dia, estes vários stands, a representação de, de todas as 10 ilhas de Cabo Verde. É um momento também, moda nós dizer, de reconhecer que aqueles que teve também um grande papel nessa festa de São João, mas que infelizmente, derivado da corona, pronto, já ainda pertence ao mundo dos vivos, mas agora está a ficar aquela força para nós que está vivo para continuar a levar essa festa adiante. Notely também há um grande, não pode dizer músico, artista, instrumentista, Franz, ele é baixista, ele está ali nessa festa de São João e também atua, né, Franz? Aham. E mano, é que sente esse momento ali? Epá, ele é um momento supremo, pá. Esse ele é um coisa, esse São João lembra ele é uma coisa tradicional. E me recordar da terra onde é que eu nasci, assim, tanto de maneira que está a celebrar. Então, se não tiver a oportunidade de não manter, não mostrar que os mais pequenos, nossos filhos, o que que não tem, o que que é nossa tradição, o que que é São João, ele é uma coisa super, ele, é pá, maravilha, ele é uma maravilha. É muito bem para reviver e raízes bate fincar cada vez mais, não é? Exatamente, que só que não vai não mostrar nos filhos, nossa cultura, ah? Automaticamente eles têm que saber essa identidade. Quer dizer, kel li é de Cabo Verde. Kel lá onde é que não vem, não tentar conservar, não dar força. Por exemplo, nunca tem ficar ali todo tempo, mas depois tem uma sensibilidade para dar continuidade, pá, cada vez com mais força. É isso, Francis, e mais logo você também está ali tatuar, é, junto a Cabo-Verdianos, né? Grupo Cabo-Verdiano. Sim, em princípio, Jorge, mas Jorge, chama qual é a minha tempo de disponibilidade para me acompanhar com as malta de Rotterdam. Íamos dizer, tranquilo, nós também fazer uma nota agradável, já não temos um momento agradável. Com malta, certeza. Yeah, yeah, sim. É um momento cultural ali na Rotterdam, grande prazer ali conversar mais grande baixista Franz ali na Rotterdam. Para sair de Quebrado, está cheio de talento, está cheio de gente, está cheio de povo de Cabo Verde, culinária também está ali especial, ali na todas as barracas, representação das 10 ilhas de Cabo Verde. Lima Jorge, da organização dessa festa de São João Batista, é, várias pessoas nessa grande organização. Jorge, é um regresso feliz, não é? No titular também, pessoas estão contentes depois da corona. Jorge está feliz também, certamente. Certamente, vou pôr essa certeza que meu coração está muito alegre, como é o povo, tudo ali junto, não nos pracinha, depois de tanto, já não tinha três, dois anos de epidemia e um ano que nunca organizaram. Então, graças a Deus, a hoje, 25 de junho de 2022, não te torna colar, brincar e dançar, tradição de Cabo Verde, aquele que nossos pais trazem gente e que não te acolher e que não te mantém sempre. Ah, não tive ali naquele momento também de religioso, um padre que vem de um cabo-verdiano, que vem da Itália, né, presidir missa, também um grande momento. Foi também uma iniciativa da nossa organização de comunicar nossa igreja de Nossa Senhora da Paz e Catedral que fazia 100 anos, se era bom, desse, depois de 3 anos, não manda buscar um padre ou de Cabo Verde ou aquele que está na zona. Ano passado não tinha, 3 anos atrás não tinha padre Álvaro, ele que dá a gente esse dica, que o padre Samuel estava na Roma, não uni, não sei, já padre bem, da povo de Cabo Verde, ali de Rotterdam, tinha palavra de paz, harmonia, fé, força e coragem. Oh, Jorge, eu não tenho um bocado de atividade aí, o que é que não podem encontrar, né, todo esse momento? Não temos cantinho de doce, onde é que não tu vi histórias de como é que eles vêm para Rotterdam e o que é que te significa São João Batista. Não tem um cantinho para meninos, onde é que não te, tem um senhora que está a fazer rosário, juntamente com aquela nova geração. Não tem que barraca, cada ilha tem ali representante. De Santo Antão a Brava, não tem xerengue, não tem cachupa, não tem canja, não tem pastel, não tem donete, culinária de Cabo Verde. Não tem um pontinho, não tem um gruguinho, não tem um vinhozinho. Também faz parte da nossa festa. E o que é que mais sabe é de povo unir e salvar companheiro. Não te moro ali na Holanda, mas tudo gente está trafelote na trabalho, casa, trabalho, trabalho de casa, mas neste momento livre não te senti sabe, estou de povo unido na pracinha de Quebrote, praça dos nossos pais, onde é que não te pode dizer que é o começo da comunidade cabo-verdiana de Rotterdam. E também tem aquele momento musical, artistas nem palco, daqui a nada. Palco, música, Rotterdam, cultura, sempre ligado. Não tem apoio da Morabeza Records e de Tavares Studios, vários artistas te dão essa colaboração. Hoje não tem um conjunto chamado São João All Stars, quer dizer, estrelas de Rotterdam, diversos artistas que te dão essa colaboração. E não tem de Cabo Verde, Kira Tavares, que seu pai faleceu ali, que é o grande doutor Emanuel Braga Tavares, e não tem Bois Gementos de Cabo Verde Show, que também começou essa carreira, ou sua carreira musical, através de Dakar, Paris, ele vem cair ali no Rotterdam e dali que ele espalha para o mundo inteiro. Muito obrigado, Jorge, da organização. Jorge Manuel, ficar muito agradecido por outro trabalho também de fazer uma resistência para pessoas que estão ali, podem olhar na casa, que modo é que não te viver e ficar a manter a nossa tradição. Te desejo a pessoa de saúde e boa sorte na vida. Amém. Amém. Muito obrigado, amém. Muito obrigado, Jorge. É outro que é elemento da organização desta festa de São João, ali na Rotterdam, pracinha da Quebrode, modo no tituia, público está ali vibrante, está aqui nada, não também tem grande momento de artistas que temos estado em palco, não tem stands ali, 10 ilhas em representação. Jorge é um ponte, um grog, moré, galinha, grelhote, que linguiça, enfim, tudo cozinha sabim. Nota ali na Rotterdam, pracinha de Quebrode, São João 2022. Oh bela, oi moça querida, não te aguarda o regresso. Nem vou viver minha vida em solidão. Oh bela, oh bela, oi moça querida, não te aguarda o regresso. Nem vou viver minha vida em solidão. Oh bela, Começou a fazer cor. Foi um alma sem maldade. Você sabe? Oh bela, transparecer minha ansiedade. Foi um sonho que sempre me pensa torna-me realidade.